Nyanyian nih. Ini vokalis dia. Au, inaq amaq eno, angkaq ie suruh belagu macem. Angkaq ade sapa? Mana? Ape lagu ni? Bagi Laeq. Bagi Laeq. Tokol, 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 tokol. Yang situ. Hah? Dia orang kendang Mustar. Mencet, mencet, mencet keran itu. Ndaq, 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 ndaq tegel mereka, anu. Ndaq, ndaq. Baris, ini. Ndaq, ndaq. Apa lagi? Marah banget. Rompok kali ini rasa lain. Yakin dah rasa lain. Apa? Pengantenan. Pengantenan, berembe wong kanan? Lupa tuh. Saya tahu lain. Ini. Panggel ke. Teh, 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 Pak Arus. Teh. Oke, makasih Bi Koyos, BNK Koyos. Mai dong, mai. Karun panggel lu tekene ni. Ndeq neman ngelor. Nih, maq Pantis Riwe. Emet. Enggak, nah. Oi, enggak. Ndeq teman tesuruq, siq penggawe ni, masih temomot. Ya, di gawah lauq, sekaroh. Uli sabar doang. Ya, poroq-poroq antih dulang ni, Mas Raden. Nggih, nyongkolan jok ujung Jerowaru, ujung Jerowaru. Terima kasih Jogja atas kehadirannya, Jogja. Lombok Girang dari Jogja. Siap, diantos Emet Official. Guru Mustamin lagi istirahat. Ndeq, ndeq ketemu ini. Bilin mbaq telur. Nyongkolan jok ujung Jerowaru, Peri Irawan. Nggih, nanti disalamin BNK Koyos. Astaga, ni udah balaq kanak keni, bersih di kembar ni. Nu jaoq-jaoq nyangken istirahat, nu balen sahabat. Tepedua nih, tepedua, tepedua. Endi, tepedua. Request lagu tepedua ni, ni. Mai dateng mai, mai BNK Koyos. Nain medait terus. Pantai Seriwe lokasinya, Pantai Seriwe nyongkolan jok ujung. Uiq jaq tu Pandan Dure lai. Jok Surodadi. Oh iya, Pandu, ya, Pandu, Pandan Dure alias Pandu. Oh, embe taoq mui hadir mui jarine. Lanjut, Bang Pendi. Apa, Dek? Dek, lanjut, Bang. Korban beseang. Hah? Korban beseang. Korban beseang di Tony, nono. Hadir me, hadir. Oh, iya, iya. Ketok rue mui, Bos. Request lagu Sirih Kuning, Endi? Sirih Kuning. Sirih Kuning ini, ini. Gitar no dengan. Hah? Gitar doang, anu, ya penjuluan. Oh, ndeq taoq si Endi ni. Ndeq taoq. Manggis kuning doang siq taoq ni, ni. Ah, manggis doang siq taoq. Manggis taoq sebelah bot kamel nane isi. Sirih Kuning. Sirih Kuning. Ini ongkat ya. Taoq ni, taoq ni. Apem begule. Ape kene apem begule malik? Ape? Apem begule. Apem. Apem begule. Kembe apem begule. Ada. Terus. Tiang nggak tahu nih, Ti. Lagu Ade Bakat, oke, nanti dinyanyikan sama Guru Muktamil, lagu Ade Bakat. Tunggu saja. Kerupuk nih, juga tuh. Salam Jogja Angger, langan Karang Lebah, Zai. Hai, laman Karang Lebah. Hah? Hai, laman Karang Lebah nih. Jangger. Hai. Karang Lebah. Karang Lebah. Engkah. Engkah nah, Bos. Anu, leman Jangger nani, Pejaring kance Tunda. Tunda. Rohana kance Nun. Karang Lebah nu jaq merariq buah. Merariq ne. Ndeqn pendaq laguq lalon merariq. Ite pendeq tundang. Aku lagi side. Oh, kayu. Bahaya, dia dengan bubuk dia tundang dia. Oke, sekian dan terima kasih. Lalu nyampah juluq dulang dateng no ni.